tlamme hore ke tla o hlokomela le hona maemong ana eo ke bona wena o sa rate ho lwanela. Mme Mathabo tse tabe re butle ka yona maobane Jwale mme Malereko e le hore o ratanne le ntate wa ka pele ho mme Mathabo. Mme Mathabo wena o na le kae nako e kaofela? Haibo ntate Sepepe o leka hore jwale ka nnete ke ithatela le ena fela ka maikutlo ena a sa tsebe hoba ka nnete teng ne ke motshaba. Ntatao o ne a nletsetsa letsatsi le ne le leng. Mpa ho la fihla mohlang ho fetang dikgwedi tse 3 a sa re letho ho nna. Ka mora moo dikele dula sokola ho ya ka thata ba kgatjhading ba hae ha ke re tjhe batho bona ba bua ha ba no dipata. Ke le ka emella thokomane direko ka sheba sister ha fihla a o nka a o phuthela ha monatenyana o tsamaya ka wena. Ewe ke nna thokomane ke lla. Ke ile ka nka qeto ya hore ke tsamaye ke ya Gauteng ke lo tsoma ntatao le hore ke lo motshetsa mo matshwereng teng ha ke hopola lerato la nampha lona le hore na ha ona maapa itetseng tjhelete teng ke tlempe ke kgona ho tla o hodisa. Jwale o ile wa mo fumana Le letho ngwanaka le letho ke ne ke sa tsebe hore Gauteng ke sebaka se seholo hakalo hore o ka kgona ho fumana hore na o batlela motho o kae. ke utlwisisa mme Malereko. Ke mpa fela ke ile ka itswella pele ka ho batla nna mosebetsi ya batla ho fumana tjhelete ha o no se mokalokalo ile hore fela motho o noje o kgona ho patala mokhukhu o dulang ho. Jwale taba ye entseng hore o kgutlele ho nna hona tje ke efe mme Malereko? Ha ke se ke bona hore dintho tsa ka di tsitsitse ke ile ka etsa diphuputso ka wena ya ba ke fumana hore o nkuwe ke mosadi mong o thweng ke Mathabo. O no sa ikele maponeseng fela ke nyebe ditaba tse di sebeditswe kgale. Direko ngwanaka Mathabo o nkile ka molao moo hantle ke ena nang le tokelo hodima hao. Nna ke le ka re hore ke tle mona ke tlo godisa wena hore ke nna mmao ebe wena o sotlang ka diqeto tsa hao. Hai mme Malereko ke a utlwisisa mme ke a leboha ha ile mona o sebeditse ka thata hore be letsatsing lena ke tseba nnete. Wa tseba ho leboha nna moradi ho leboha nna haeba o kgola ditaba tsa ka. Wa tseba la ha ke kwatile tje ke tlameha ho leboha. e ka o tla bua le nna jwale direko ke mametse. Kore ke ipotsa hore na ho ja ba skeng wa fa mme wa ka mosebetsi mo na ebe dinnete tsena nke be ke di tsebile jwang. Direko o dile o hlapanya hore ke yona fela ntho ka nte buang ka yona eo. Ha ho jwalo mme Mathabo o bapetse karolo e kgolo bophelong ba ka mme dingata haholo dintho tse nka o lebohang ka tsona. La se ke fetile motho a mobe o feta batho bohle lefatsheng mona matsatsing ana ke re mme Malereko ke mme wa ka mme o mbotsitse dinnete tsena kaofela. Ke a mo leboha ke taba eno. o bona ntse le kae nako e kaofela yena o se ngmitsa mmao direko o bona ntse le kae? Wa tseba mme Mathabo ke utlwa ke na le thahasello fela ya tseba hore na o kopane jwang le ntate wa ka. Direko sheba mona ngwananyana o tlotla o ntlhompha ka haka ka mona ho seng jwalo ka nnete ke tla hloka boikgethelo empa ho hatisa koseng ntso mametse. Utlwang ka jeno o hatisa nna koseng mo ha ntate wa ka mo haka hama hela ngwananyana o batla ho ja mafaka ke ntse ke phela o tlameha ho tsuba ene o tsuba matekwane wena. ke fuwe matla mona mme Mathabo mme taba eo e entswe ka molao. Ke bona o kene moya wena wa Malereko ho bileng o bonang fela hore mona e se le ha hao ha nna monga ntlo ntse ke phela le tlameha le tawa
jwale le hulana ka thapo e bodileng. Mma wena a tsa re lokela ho tseba hore na hantle se tlileng se etsahetseng ke eng ha Phello a kgutla Gauteng hore ba qetellanyetse Mmathabo ko be tsona le ntho e tlileng e sa reng qi hantle mona. Taba e tlo ba bobebe jwang hantle mma wena? Ha ho la taba ena e etsahetse dipakeng tsa Mmathabo le Phello. E ne re ka se botse Mmathabo o tsebe. Hai, a tsa nna ke nahana le jone ke kgolwa la tseba ka ha mokgotsi ha ya kgutla Gauteng. Yane, ke nahana jwalo le nna. Motho mpa fela o ne o tswa fa o kena ke nna le yena ko jwetse. Jwale ha re na sekoti sa boipata. Re lokela ho kena ke nana le yena hobane taba ena re tlamehile re etseng. Wena, abuti o nkentse ntho tse bohloko. Hai. Ebe ke mo rata hore. Fela ke tla mo letsetsa nke ke utlwe na o tseba eng ena. Ya mosadi taba ena re tlamehile ho etseba ka botebo hle. Atjhe, ho lokile. Ke pholatse ke bona hore na ke mo fumana jwang. O ko mo fumane mosadi ba bang. Ho jwang ausi? O bone ka ha eso be nako hore Mmathabo a re suthele ka tlung ka mo re tseba ho sala re phela ka khotso. Aibu mama Lereko. O bolela hore ke tebele Mmathabo. Nna ke tsebena re tlo phedisana le motho a tjena. A ka nnete mama Lereko. Nna ka nnete ke ke sitwa go kgopamela Mmathabo hakana. Hape ho ntsona le melemo ya hae eo ke tsebang. Pitso ko re na o ke lo kae ho ja se kae. Tireko ke re na re tlo phedisana jwang ka tlung ka mona le motho a tjena na. Re tlo phedisana jwang le re le dira ka tlung ka mona. Mama Lereko. Ko re na ha ke mo tibela ke mo tshepisa hore a ye ho kae. Hape nna dintho tsena tsa mafaka nnete ha ke na thaselo ya tsona. Yeno yona ha ke batla ho iutlwa. Ya go ona thaselo ha ke batla ho iutlwa. E ke ba re ntata wa entse ntho kana o setse mafa a botlo ntsetsa wena ona thaselo. Mama Lereko nna ke santsane ke le monyenyana ke na le toro ya ho ikhaela haka. Ya Tireko le ha o le monyenyana ha o bolele hore ka nnete mafa ntata ona a tlamehile a jwe ke ba ditjhaba. Mama Lereko nna ka nnete ho ane pala hore ka re Mmathabo ke mo ditjhaba. Empa re tseba hantle hore nyetswe ke ntate wa ka. Ha re tsebe le hore ona fela monyetse na ka pene le Masitlalizane. Ba ne ba nyalane ka nnete le bana le lengolo. Tireko se ke le ka mo sobolela ko hore mosadi o ne nkuketse sohle. O nkuketse ngwana. A nkukela le monne o ne o lokela hore ebe wa ka. Ntate ena o iketseditse kgetho. Le wena o tshilo go no le siko. Ntate Sepepe, ke kopa hosane hoseng o kompheletse hle ke re hle toropong. Bo mme Mmathabo. Na ntse ke tlontso reng? Ka nnete o batla ho qabanya le legwala ka. Le kgwala ha o ke mang Ntate Sepepe. Nna e bentse kutlwana hore Mme Mmathabo, o no le teng hantle ha dira kwa hlalosa hore se ke ikarabella ho yena. Ho no ho bolela hore e se le yena legwala ka. tjena bo Ntate Sepepe we. Ka nnete o tile o mfetohela ka tsela e. Ko hloka hakana kana. Le tsipaso hole ya bona go mfetoetse Ntate Sepepe. Ke a kopa se ka etsa tjena. Ke a kopa. Mmathabo ka nnete. Wa tsanna ka nnete ke bolela mosebetsi wa ka. Ko mosebetsi ona ke mosebetsi wa ka wa sono. A kompolelle mona Ntate Sepepe. Na e be le ho hopola wa hopola hore nna le wena re a ratana. Ka pothe ha bo jwalo. Mpa ke ile le kgongwana hodimo. Mmathabo. Teng montso le jwalo fela ne ke re we le hle motho wa modimo nke re fete taba tsene tse ntse di etsala ka tlung ka mona. Teng ntse go ntse di jwalo tse. Ka nnete. Mmathabo. La Mathabi. Wa nkwete. Monna e be ke re nne go dumedise monna ne no go qoqele gona o ntse etsa la mosebetsing wa ka mona monna. Hai. Ke mona go dutunyana tjena hlile go dutu. Joma go ntsa phahlo a mo ntate wa ka. Bo ke ngwana tshi. Hai monna go kwesle se ke setha se lo nya wa tala le Mmathabo tjena monna. Hai. Wa tsa ke nana o tshetshela mo ga o nyana nyanyana. Manna se go tlisa go na ka go taba tsa mofuta o fe go go tlisa hantle. Hai monna
Kuku se ke na le ntho e gata-gata mmale re go tjena monna. Fela le yena e tle le dipuong tsa hae ke a utlwa. La uwa mona wow ke a utlwa re hlile sa le ntse le motho a ratang tjena. Mpa fela a sa wa to wonts. E utlwa mothane. O tla ke tsa bolonta banyana ka tlung ka moo wena mona. La wena ke poka o vera monna la bona ke se pepe nna o legile monna wa Thabi Direko e le hore se ke tlameha ho itlhalosa ho wena ha ke na le mabaka Ha mama Thabo. hape o ntso mpona hore ho na le mo ke yang ha kutluna o mpotsang Ke ne ke sa lwane hle mama Thabo ne ke mpa ke ipotsetsa fela. wa tsa ho no le betere ga o no ka mpotsa hore na ntse ke robala jwang morao mo ha o bonahala o ikgapetse ha ka ntse ke phela. Ha mama Thabo ke ne ke nana ditaba tseo re di fetile. Re di feta jwang Direko? Na wa tseba hore na ke sebeditse ka thata ha ka hore be ntlo e teng le hore be thepa ena e tjena e teng ka ntlong. Jalo o tlo tla o iketsa boss ha ka mo. Mama Thabo. Ho bona la go go bana go sisi. Ha ke so ke a tebela ka mona. Nna le wena ha ntse re dula mona. Ha go mpa go ke boikarabelo fela. Mme molao wa ntumela ho etsa jwalo. Molao wa o dumella. O dumella hore o nke dintho tsa ka o di bitse ka wena. Ebe ha qeta o tlo tla o ntellisa ka matjantle mo. Nna mare ga go ke mme wa ka ha se le tjantle. Yes. Mme wa hao e se mo. Hello motswalle. Ngwanana. Ha ko nkeletse mona hle. Ko go kwa nka thabela maikutlo a hao. Ke se ngwana wa tsanka o fa maikutlo a ka kena. A ke wa hopola ke le ka o hlalosetsa ka ditaba tse ntseng di etsahala lapeng mo. Ko hana tjena ke fumane tokomane ya wili e bontshang hore ntate wa ka o file nna lapeng mona. Ya mpoleletse tsona ditaba tseno. Jwale meno e ke sa le ke tseba e le wa ka. O bona la le kgahlanong le taba eno. O re mona e tla ba haka ha fela ena sa phele. Ya eno tlo sola ke hore na batswadi ba ha ba le ba nyetse lenyalo la mofuta mang. Ke ba disitse wili eno hantle. Ntate wa ka o hlalositse hore ka hobane ba ne ba kene lenyalong le mme Mathabo leo e seng la kopanelo ya thepa sohle seo e neng ile sa hae e tla ba sa ka ha se a le siko. A tshele jole e hlakile he ngwana be maikutlo a ka wa batlang ya finka nnete tsa hao di hlakile je. Jwale mme Mathabo o re taba tseo kaofela di tla etsahala ha se a le siko hobane ntate wa ka e ne le monna wa hae. Nna ngwana ke utlwisisa hore ke tsa hao hona jwale bona monga tsona ha a sa phela. O tshohetse mme Mathabo kapa jwale le wena wa mo tebela. Le letho ngwanana ha ke mo tebele ha fela nna le ena re ka ra phedisana ka kgotso mona. Jwale hape ke hlokomela hore ntate wa ka o mo file koloi fela dinthong tsa hae. Ene taba ena ya nna sentse ka thata hore na hobane ngaka motima dintho tsa hae tse ngata hakana. Ya ena hanisa ka thata empa ha mohlomong lebaka le leholo ne le hobane ntate wa hao a se sure hore na le tla phela jwang le mme Mathabo ha ena a sa le siyo. Hai teng wa bolela tseba. Ho lokile he motswalle. Mawena e ka re ke entse se seng se sebe se ka ifela ha motho iphomoletse ha monate ho seng ha kale mo sofeng ho sena ntho o e etsang ko re ka re ke le tona ofising ya mmuso o ile a tsa motho no se o tlwaela ho vela o mosebeletsi wa lapeng. Lebelo no le mosebetsi Mawena.
Hathe ke ntse ke sebeletsa motho a neng a lokela hore be ke yena a ntshebeletsang. Elang, ke o letsetsa tjena hore ke o bolelle hore ke atlile ho bua le Lejong. Haibo, o sebeletse nakong bo manyeo. Mme, taba ena e tjhesa haholo, e hloka ho tshwarwa difatong. Okay, o fumaneng he? Batla ke utlwa bohloko jwang ha ke utlwa ditaba tse. O rata Phello ona o rata ho nna ke. Hai hle wena. Ela, motho a buti Phello ha go tla Gauteng mona o na o batla ho dimole tlase. Jone ho ile a mo jwetsa hore ha o sa le yo motseng mona a lo tsamaya o ikela Gauteng. E be lo kopane ka ile moloi eo. Ela, hore Phello o ile a mo jwetsa hore o ile a kopana le ngwanana e mong wa hona Thabatseka mona Masibu. Mme eo a mo jwetsa hore o tle ho twentse state to get a Gauteng wena. Eng? Annete mma wena. Ba ha tswa dikgomo ha o tshisanwe. O ha. Ke hore jwale ke utlwa ke ntse ke mo nyonya ho ya pele mosadi ena o tsa ke mo nyonya. He, hai, e re ke re tla bua he. He. Mathabo. Ai bo mema le reko. Ba hla ba tshwarolela hodimo bo. O hantle. O tseba direko ke a leka hore ke be hantle. Empa pelo ya ka e bohloko hona ho. Ebe molato keng? Hona le taba e ntjha e seng e o tshwentse. Wa hopola ntse bo botsa hona ntata ona nthata bang. Ke a hopola. Ha se le ntse ke maketse hona ntata o khonne bang hore a nyale matha thoko hona. Wa hopola lona la mpotsa yona potso yo. Ha o ntse o nqokela ditaba. Ko kutlwile hore wena le ntate le ne la ratana ho ke ipotsa nna ho etsaetseng. Se etsaetseng ke hore ho latela diphuputso tsa ka ke hore ntata o ile a fihla mane Thabatseka nako ntse ke le Gauteng. A mpatla ka dintja le dikatse. Jwale ya ba ha ona motho a mo jwetsang. Ntho mpleileng ke ya hore ha ke ne ke le Gauteng o no sena motho ke buang le yena ha e moo. Hobane jwale e la re ha ke ya Gauteng ke le tsomana le ntata o mo mana tsomana ke be ke se fono le Sotho. A tshi jwale le wena. Tere go ngwana ka ke ne ke ferekane ke ne ke etsa dintho ka maikutlo a sa phethahalang. Jwale ntate ha ka ba o fumana ha fihla Lesotho ka mabadiba o la kopana le Mmathabo a mo hopolela Thabatseka kwana. Ho thwe Mmathabo ya ba wa mothetsa o mo jwetsa hore he nna ke ntse state together Gauteng kwana le monne mo athe ena o shekile menyetla ya hae. Jo ai mama le go ka nete ke maswabihle ka ditaba tsena. Ngwanaka. Mangantlo. Ditaba tsa hao ke tseo. Ke lengolo la le mme Mathabo. Aibo. O le morutehi ha di tje o tsa fa le ho bana. A tlo go itsheditseng sekolong. Ke isiwe sekolong ka ditjhelete tsa ntate wa ka. Mme ke motlotlo ke taba eno. Ke bona o sotse ba o bua morao tjena. O tla hlamisa molomo wa hao o motsu le maponeseng mane. Ke kopa wa ska nkgannela moo ke sa batleng. Ha o so nkisa maponeseng tje, o tla etsa hore ke nke diqeto tseo ke sa di batleng. Ha mang direko. O etsa diqeto ha mang. Kapa o nahana ha ntse le thetsana le hulana ka thapo e bodileng le mmalere ko moese le ha hao. Ko wa tsa ke ne ke sa se tsebe sebopeo se sa hao. O le mokonyana. O tla ngwaka ebe ko kwala molobone ka setebele wena. Ke tlo ya maponeseng moo. O rapele hore ba se ke be ba mmamela. A koye o le kemetse ka lerausi. O hlokomele o ska re qomo. Thank you.